Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ mơguah anai. Jing hrơi anai gơmơi hmâo mă tơlơi hrăm ar ƀing kơnuk kơna Yuan mă gah anih Krông Pa. Yua anŭn ñu brơi hră ta ƀuh klă thâo pơñen sui laih kơ ñu kiăng mă gơ̆. Samơ̆ truh hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih anŭn, jing lơ 9, blan 11 thun 2023 anai, mă gơ̆ pơ hma, glăk gơ̆ pô anai lĕ tŭ mă bruă. Anŭn tơlơi ñu mă anai ayŏng adơi ah, ñu mă anai lĕ ƀu mơ̆ng blung lĕ ka ƀu hmâo hră truy nã ôh. Samơ̆ tơl ñu mă hĭ ƀơi tơngan gơ̆ lĕ hiư̆m pă, hmâo mă hĭ tơngan gơ̆ ƀơi ƀing ñu. Ñu yap jing pô anai hmâo tơlơi soh prŏng. Yua hơget lĕ, mơ̆ng blung ka ƀu tŭ ôh mơnuih gơ̆ lĕ truy nã. Hmâo mă ƀơi tơngan laih ñu truy nã. Anŭn brơi mơi răk brơi ih thâo boh hră anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ñu lĕ Ủy ban xã Nhân dân, anai yơh, xã Chư Rcăm, Krông Pa. Laih dơ̆ng iâu pơƀut kơ bruă tơ đa lĕ bruă mă gơ̆, amĭ gơ̆, anŭn anai, Rơô Hmê, năm sinh năm 1940, pap ñe. Pap ñe ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai 182, trú tại buôn Đoàn, trú tại buôn, ñu yua buôn Đoàn Kết. Yua anŭn tơlơi hiư̆m pă lĕ, hmâo buôn Đoàn Kết lĕ, tơlơi anai, jing ñu hĭ tŭ mơ̆ ñu, hăng tơlơi đoàn kết ñu yơh. Anŭn kơ tơlơi tŭm klum anai dah anai ta ƀuh, cảnh sát công an huyện Krông Pa thông báo về việc bắt người đang bị truy nã, ih ƀuh mơ̆, họ tên Ksor Kuôn. Yua anŭn kơ tơlơi anai yua hơget lĕ. Pô anai soh lĕ. Tui mơ̆ng kơsem dlăng phŭn akha, mơ̆ng blung yua kơ gah ngă hma gơ̆. Mơ̆ng blung kơ nao pơ hma, găn mă rơdêh gơ̆. Pô anai ñu hil kơ sui laih. Pô anai lĕ kiăng mơ̆ ñu mơ̆ng blung lĕ ñu nao plư kiăng mŭt gah tơlơi đaŏ. Gah ñu kiă kriê. Samơ̆ anai pô anai lĕ ƀu kŭt đaŏ mŭt tơpul kơ tơ ñu ôh, kiăng đaŏ hơjăn đôč. Laih dơ̆ng ñu ngă lu mơneč. Plư kơ rơi kơ nao pơ hma hiư̆m pă, găn mă rơdêh gơ̆. Rơdêh gơ̆ blơi 5 triệu, 6 triệu rơdêh gơ̆ blơi, samơ̆ ñu phak 12 triệu. Ih ƀuh mơ̆, rơdêh anai gơ̆ lui hlâo ƀu kiăng mă tah. Anŭn hmâo sa hrơi dơ̆ng gơ̆ nao, djă rơdêh, rơdêh gơ̆ nao kai pơ hma. Hiư̆m pă ñu nao wang dar, ñu lĕ lŏn, ƀu djơ̆ lŏn pô anŭn ôh, lŏn kơ nhà nước. Yua anŭn lŏn nhà nước, pô hma kơ anŭn sui thun lĕ ngă tŭm rơnŭk laih kơ ngă hma kơ anŭn. Pô ƀing ñu phrâo nao hơnai lĕ lŏn nhà nước yơh ñu lĕ. Yua anŭn hmâo bruă pơsua rơdêh ñu jing nao sua mă rơdêh pô. Lĕ Ksor Kuôn tăm yơh, mă hlŏk anai. Anŭn ñu pơtơlư̆ ƀơi rơdêh anŭn lĕ pô mă Kuôn tơlư̆, yua sua pơkhŏ mă Kuôn tơlư̆ gơ̆. Hiư̆m pă, ñu lĕ pô anai chống người thi hành công vụ. Ih ƀuh. Pô ñu nao tlĕ rơdêh ƀơi tơngan gơ̆, gơ̆ ƀu tơlư̆ đuaĭ ôh. Yua anŭn anai hrơi hrơi truh hrơi lơ 9, blan 11 thun 2023 tơm brơi tơm dih anŭn lĕ, hmâo mă gơ̆ lĕ. Hiư̆m pă, lĕ gơ̆ mơnuih soh. Laih dơ̆ng truy nã. Laih truy nã gơ̆ mă kiăng laih kiăng plư ayŏng adơi ƀuôn sang kơdơ̆ng. Amĭ ama gơ̆, ayŏng adơi gơ̆. Kiăng nao pơ xã, nao pơ huyện dih. Nao rơkâo tơlơi pap. Ih ƀuh. Anŭn Yuan pia vừa ăn cắp vừa la làng. Ih ƀuh yơh. Anai čơpê ta ƀu hmâo tơlơi soh. Ayŏng adơi ah. Samơ̆ tŭm bằng chứng cụ thể, giấy mời hlâo dih, laih dơ̆ng tơlơi hrăm ar anai, tŭm video gơmơi hmâo, mơi gửi trực tiếp vào văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng wơ̆t čar tač rơngiao mơ̆, mơi pơit Bộ Tư pháp Hoa Kỳ. Kiăng mơi trình bày abih bang ayŏng adơi dŏ čar rơngiao dih, brơi tơ ñu mă bruă tơlơi pơdah kơ tơlơi anai. Djơ̆ mơ̆ kơ anai Yuan ngă anai. Anŭn thun tơkeng gơ̆ lăm lơ 12, blan 11, thun 1982. Anih gơ̆ Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Jrai. Anŭn yơh, ƀuh yơh. Anŭn gơ̆ pô anai lĕ gơ̆ hmâo tơlơi đaŏ samơ̆ hiư̆m pă yơh. Tôn giáo không, ih ƀuh ñu čih, tôn giáo không, ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ih ƀuh ñu čih. Pô gơ̆ anai lĕ gơ̆ đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ ñu lĕ gơ̆ ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Anŭn tơlơi giấy mời kơ tơlơi ñu čih anai, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn lu bruă ta ƀuh ƀơi lŏn kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ngă mơneč. Anŭn ñu kiăng ană ƀôn sang ta lĕ amĭ ama gơ̆ ayŏng adơi gơ̆ nao kĭ pơ să. Ră anai ñu gluai mă kiăng dua čô ñu dŏ đŏm dŏ mă anai. Ñu ka mă. Ñu lĕ dah ƀing anai nao pơ huyện lah. Laih dơ̆ng tlaih kơ lĕ kơ sar kuôn anai, mă hlŏk anai. Nơ̆r kâo lĕ pap kơ ñu. Tơdah ƀing anai ƀing sang anŏ anai lĕ, amĭ ama ayŏng adơi ñu lĕ, ƀu nơ̆r kâo pơ huyện ôh, kâo lĕ pap ôh. Laih dơ̆ng kơ sar kuôn anai ñu mă, mă hlŏk anai ñu mă. Laih dơ̆ng rơdêh ñu thu mơ̆ dêh, ƀơi dêh yet kơ anŭn. Wơ̆t hma ñu tŭ kai anŭn mă abih mơ̆. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, găl mơ̆. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ƀu hmâo mŭt tơma, ta kơ dŏ ngă hma ta mă klă đôč. Hma anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơ̆ng tơm rơnŭk ơi yă kơ lĕ kơ tơ čô, kơ tơ pla hma phŭn apuh kơ lĕ jing. Samơ̆ ră anai ñu nao lĕ hiư̆m pă lŏn nhà nước, ñu pơsua rơdêh ƀơi hma, mă mơ̆ng anŭn yơh. Truh ră anai, blan 8 hlâo dih. Ih ƀuh mơ̆ ƀă. Nao pơsua kơ hma anŭn blan 8 hlâo truh anai hiư̆m pă blan 11 anai mă kơ yơh. Krah mơdua hrơi lĕ ñu yăm jư anŭn. Hrơi tơm dih, hrơi tơm brơi. Krư̆ pơsă ka ƀu brơi sang anŏ kơ ƀu ôh. Ih ƀuh, glăk ñu ĕp kông, glăk ñu čăm piêng anai, ih ƀuh yơh. Samơ̆ hrơi anai mơi hiăp hăng ƀing arăng ta tĕč ngao, lĕ wơ̆t ƀing tơpul mă bruă arăng tui nao sem dlăng. Ƀơi anih Krông Pa, pơ huyện hă ƀôdah ƀơi tỉnh. Mơi hmâo anăn pô anai, hmâo hră pô anai, hiư̆m tui anai nguyên nhân lý do tui anai ñu. Tơlơi mơi mơsĕ mơi giấy mời ñu, giấy làm việc ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ană hlŏk anai, giấy làm việc, tu việc, tu việc hmâo. Tu việc ƀôdah việc về tranh chấp đất đai. Ƀôdah phá rối an ninh, ƀôdah tôn giáo ñu khŏm hmâo kah arăng thâo nao anai yơh. Yua anŭn tơl mơ̆ kâo răk brơi ƀuh tơlơi hră mơar anai. Anŭn yơh kơ tơlơi hră mơi anai lĕ ƀơi ƀuh, mơdah brơi kơ ană ƀôn sang, ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh hră mơi kơ sar kuôn anai. Anai ƀuh yơh tơlơi anai, nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ñu lĕ độc lập tự do hạnh phúc. Tơlơi gửi, tơlơi mơit kơ hră mơar kiăng nao mă bruă giấy mời làm việc. Anŭn yơh giấy mời làm việc hiư̆m pă, việc tu việc, việc dah việc tranh chấp đất đai, ƀôdah việc về tôn giáo, ƀôdah việc vi phạm pháp luật. Ñu ƀu hmâo lĕ. Anŭn mơi gơ̆ nao hiư̆m pă amĭ ama kơ nao. Thậm chí ngă hră dơ̆ng, hră tụ tập. Yua anŭn ta ƀuh lu mơ̆ cách cộng sản ñu ngă kơ ta ƀôn sang ta lĕ, ta ƀu thâo ƀuh ôh, či ta ƀu thâo ôh, tơdah ta hmâo pơñen. Anŭn ñu lĕ brơi pô sang anai nao, lĕ ayŏng adơi kơ nao, ayŏng adơi kơ dua čô kiăng mă mơ̆n anai. Hmâo giấy mời kơ mơ̆. Kiăng mă kơ. Mă ƀing dua čô anai kah ñu lĕ. Laih dơ̆ng brơi mă ču mơ̆ng Thái anai brơi glĕ. Lĕ anai sĭt tlaih mă hlŏk. Ih ƀuh yơh. Hơget liên quan ayŏng adơi, ih ƀuh yơh. Bruă mă ču lĕ bruă mă ču, ñu lĕ bruă ñu. Pơ cộng sản ñu áp đặt ñu ngă anai ñu kiăng mă tum klum kơ ayŏng adơi ñu kiăng prai anăm yơh. Yua anŭn tơlơi hrơi anai lĕ, tơdah ană ƀôn sang ta lĕ luh tơ ñu, ih thâo lĕ luật ñu iâu truy nã. Ñu ƀu hmâo brơi glĕ ôh. Đối tượng ñu iâu nguy hiểm. Yua mơ̆ ñu brơi glĕ một ngày, hai ngày hmâo, ít nhất hàng năm. Kiăng tơlơi phiăn ñu hŏ. Samơ̆ ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ brơi mă hlŏk anai. Dah ayŏng adơi ñu rơkâo lĕ pap, amĭ ama rơkâo lĕ pap pơ huyện pơ tỉnh. Laih dơ̆ng, wơ̆t mă ču glĕ, anŭn mă hlŏk anŭn glĕ. Chưa chắc đâu ba, anai yơh. Yua anŭn tơlơi tum klum kơ mơi yet lĕ, pih pang amĭ ama ƀôn sang brơi ih thâo klă Yuan. Cộng sản Việt Nam, Thiệu mơ̆ lĕ đưm Yuan ñu pô ñu thâo mơ̆. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Anŭn ta ƀuh klă cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật hơnai ñu sụp đổ lĕ. Trong nội bộ kơ ñu. Yua anŭn tơlơi tôm klôm abih bang bruă kơ ñu ngă hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi krong prai kơ ană ƀôn sang đôč. Ñu lĕ người dân Việt Nam là một. Sĭt ta hmâo một, sĭt ƀơi một hăng ñu. Ñu người Kinh ta người Jrai. Hiư̆m pă lĕ. Ñu thâo hiăp mơ̆. Yua anŭn tơlơi mơdĕč mơda tơlơi ñu plư kơtong yap tăt ñu lĕ Tây Nguyên phát triển. Tây Nguyên hmâo phát triển ôh, Tây Nguyên lĕ chỉ phát triển người dân. Tơ ñu pô, người dân bản địa ƀu hmâo ôh. Ih lăng ih đối diện dân tộc, nhà người Kinh với nhà người Tây Nguyên, người dân bản địa phát triển mơ̆. Ƀu hmâo phát triển ôh. Yua hơget ñu đối xử ƀu hmâo công bằng ôh. Ñu brơi ih kiăng nô lệ tơ ñu hàng ngày, hàng năm, hàng tháng. Ih pơdrŏng ƀu pơdrŏng, rin ƀu rin, kah ƀah ƀap ngă hlŭn tơ ñu anŭn yơh. Ih pơdrŏng đơi ñu hil mơ̆, ih pơtô đơi ñu hil mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang mơ̆ kơm thưr kơ tơlơi anai. Ih lăm lăng pơñen kơ ƀing Yuan anai. Tơdah ñu đối xử công bằng ih ƀuh mơ̆. Ană ƀôn sang hmâo kơnang ôh. Yuan ñu lăm hộ, một hộ gia đình ñu tui kŏn tơlơi 10 héc, 20 héc. Ană čơrê pê ta ngă 1 sao, 2 sao đôč. Nao mă krư̆, ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ tơlơi čun anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing anŭn tơ mrô sa kơ mơi mơtă. Sang anŏ. Kơ sar kuôn anai. Ayŏng adơi plơi pla kơ ñu. Anăm tui gưt ôh mơ̆ ôh Yuan, Yuan ƀlŏr, ƀu djơ̆ ñu kiăng pơlĕ, pia klĕ anai ôh. Anăm nao kĭ. Anăm nao hmư̆ gưt tơ ñu ôh. Ñu čŭp djai abih yơh, ayŏng adơi ană ƀôn sang ta. Khŏm dŏ anai, tơ ñu kiăng mă lŏn mă kơ ñu pơdjai pơdjai ai ñu yơh. Anŭn arăng thâo mă bruă. Anŭn tơpul mơi dŏ mă bruă hơnai, mơi dŏ pơit hră. Laih dơ̆ng, djăp brơi ƀing arăng thâo krăn kơ bruă kơ ñu ngă, cộng sản anai. Anŭn Jrai New Free mơjih tơlơi yit lĕ mơguah anai, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. 6 mông mơguah, thưr kơ ană ƀôn sang. Hŏk mơak, găm lăng, ayŏng adơi, bơni biă mă.